Selamat pagi, selamat Saya mengenalkan diri saya Will Tony. Saya adalah tour guide hari ini dan saya akan dibantu oleh dua orang, saya Mr. Awas dan Mr. Bihai. Dan saya akan di depan, dia akan di tengah, dan dia akan di belakang. Oke, kita ada 19 orang, 7 Mida dan 8 orang. Basri, siapa yang rasa laju jalan, tolong close skip, drop kita pergi dalam kumpulan para belakang. Saya mau orang 19 karena ada urusan. Ya, dia jumpa ular, dia mau pergi jumpa kait, belum sampai ikan dia kena pingsan, belum terlalu besar. Perjalanan kita dari stasiun sampai ini Subah ada lalu kalau perjalanan mengikuti 1 hour 15 minit, tetapi kita tahu saya itu salah. Yuk, kita jalan. Oyung guys, oyung guys, oyung.